ທຸກທ່ານຄັບ. ຄ່ຳຄືນນີ້ ຄ່ຳຄືນທີ 5 ຂອງການບຳເພັນບຸນອຸທິດເປັນກຸສົນໃຫ້ດວງຈິດວິນຍານຂອງຄຸນພໍ່ຈະຮູນ ກົມດົນຕຣີ ອາຍຸ 75 ປີ ຜູ້ວາຍຊົນ ຊຶ່ງທາງຄະນະເຈົ້າພາບໄດ້ຮັບເມດຕາຢ່າງສູງຈາກພະຄຸນເຈົ້າຈາກວັດຄົງຄາຈະເລີນ ໃນການສວດພະອະພິທຳ ໂດຍທ່ານພະຄູມະນູນ ວັດທະນະໂສພົນ ເຈົ້າອາວາດວັດຄົງຄາຈະເລີນ ທ່ານເມດຕາມານັ່ງເປັນປະທານສົງ ຄັບ ແລະຄ່ຳຄືນນີ້ນະຄັບ ທາງຄະນະເຈົ້າພາບກໍໄດ້ຮັບກຽດຈາກຄະນະລູກໆ ຄຸນພໍ່ສົມໃຈ ຄຸນແມ່ໜູປອບ ລົດດົນຕີ ຮັບເປັນເຈົ້າພາບໃນການສວດພະອະພິທຳ ຊຶ່ງໄດ້ຮັບກຽດຈາກພົນຕຣີ ຍຸດທະນາ ວົງເມກ ໃຫ້ກຽດພົນຕຣີ ຍຸດທະນາ ວົງເມກ ປະທານໃນພິທີ ຈຸດທູບທຽນບູຊາພະລັດຕະນະໄຕ ຈຸດທຽນບູຊາສີນ ຖວາຍທານສີນແດ່ພະສົງຕາມລຳດັບ. ຂໍອະນຸຍາດຮຽນເຊີນຄັບ. ທຸກທ່ານຮ່ວມບຸນກິລິຍາດ້ວຍການປະນົມມື. ເຊີນ ເຊີນ ໄດ້ເຊີນ ເຊີນ ເຊີນ ມາທີ່ພາສີນະຄັບ ທ່ານປະທານໄດ້ຈຸດພາສີ ຖວາຍພາສີແດ່ພະສົງຄັບ. ຄັບ ໃນນາມຂອງຄະນະເຈົ້າພາບ ຂໍຂອບພະຄຸນທ່ານປະທານໄວ້ໂອກາດນີ້ນະຄັບ. ລຳດັບຕໍ່ໄປ ຂໍຮຽນເຊີນຄຸນ ຕີລະສັກ ວັດທະນະສິນ ກຳມະການບໍລິສັດວັດທະນະສິນ ການບັນຊີ ແລະ ກົດໝາຍ ຈຳກັດ ຮ່ວມປະກອບພິທີຈຸດທຽນບູຊາພະອະພິທຳ ໜ້າຮູບພະທຳ ຂໍຮຽນເຊີນຄັບ. ຄັບ ຂອບຄຸນທ່ານໄວ້ໂອກາດນີ້ຄັບ ແລະ ລຳດັບຕໍ່ໄປ ຂໍຮຽນເຊີນຄຸນມົນລິດີ ບຸນສະຖິດ ຜູ້ອຳນວຍການໂຮງຮຽນບ້ານໄຊໂຕໂຫ້ຍ ຮ່ວມປະກອບພິທີຈຸດທຽນເຄົາລົບສົບທີ່ໜ້າหีບສົບຄັບ. ຄຸນຍ່າພໍ່ຢູ່ໃນ ທຸກຄັງລູກ ລູກຫຼານຢູ່ຂ້າງຫຼັງພະປະສົງ ວິນຍານພໍ່ຈົ່ງພາປາກພະພຸດທະອົງ ຂໍພໍ່ຈົ່ງກາບເທົ້າເຂົ້ານິບພານ. ຄັບ ໃນນາມຂອງຄະນະເຈົ້າພາບ ຂອບຄຸນທ່ານປະທານ ຂອບຄຸນທ່ານສົມກຽດ ທັງສາມທ່ານນະຄັບ ທີ່ຮ່ວມປະກອບພິທີນຳເຂົ້າສູ່ທາງສາສະນະພິທີການ. ລຳດັບຕໍ່ໄປ ເພື່ອເປັນການເຂົ້າສູ່ລຳດັບນະຄັບ ຮັບສະມາທານສີນໄປຕາມລຳດັບຄັບ. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Āma bhante. Brahmā ca lokādhipatī sahapatī katañjalī anativaraṃ ayācāha. Santīdha sattāpparaṭṭhapajātikā, desehi dhammaṃ anukampimaṃ dhājaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā yaṃ ārammaṇaṃ vā yaṃ adhipatī ca samuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaññitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ samparamatthāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantā. Yo saccikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthena, te na vata re vattabbe. Yo saccikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, samajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. ผลบุญที่เราร่วมกันสร้างนะครับ จะได้ส่งให้แก่ดวงจิตวิญญาณของพ่อจรูญ ผู้วายชนม์นะครับ ก็ในขณะเดียวกันทางคณะเจ้าภาพสวดอภิธรรมจิตสถานที่ถวายรูปปิณฑภัณฑ์แด่พระพุทธเจ้า เพื่อจะแห่ปัจจัยสี่ ก็ขอเรียนเชิญผู้แทนของคณะเจ้าภาพนะครับ คุณสุวีรัตน์ วงดนตรี คุณสุวิมล วงดนตรี คุณสมพงษ์ วง ท่านขึ้นประนมมือไว้นะครับ ก็จะกล่าวคำธุตินะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็เองนะครับ สักครู่ก็ถวายปัจจัย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ภันเต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ทักขิณานุปทานกิจ ซึ่งคณะเจ้าภาพ อันประกอบไปด้วยคณะลูกๆ คุณพ่อสมใจ คุณแม่หนูกรอบ ดนตรี คณะภรรยา บุตรธิดา ลูกหลานญาติมิตร ร่วมกันบำเพ็ญกองสลากกุศล ในการสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อจรูญ ดนตรี อายุ 75 ปี ผู้วายชนม์ คณะเจ้าภาพมีจิตศรัทธาถวายอุทิศปันแด่พระคุณเจ้า เพื่อใช้เป็นปัจจัยสี่ หากพระคุณเจ้าประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ไม่ขัดต่อสมณบริโภคแล้ว ก็จงโปรดเรียกใช้จากปัจจัยนี้ตามที่สมควร ขอกุศลผลบุญที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญมาดีแล้วตั้งแต่เบื้องต้น ด้วยการบูชาพระรัตนตรัย รับสมาทานศีล สดับรับฟังพระคุณเจ้าจากวัดคงคาเจริญ สวดพระอภิธรรม ขอผลบุญทั้งหลายจงได้รวมกันเป็นตบะเดชะ เป็นพลวปัจจัย วิสัยธรรมส่งให้ถึงแก่ดวงจิตวิญญาณคุณพ่อจรูญ ดนตรี อายุ 75 ปี ผู้วายชนม์ ขอให้ดวงจิตวิญญาณของท่านจงไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมาน สุคติสถาน ในสัมปรายภพเบื้องหน้าโน้นเทอญ ถวายปัจจัยไทยทานพร้อมๆ กันครับ สาธุ สาธุ ปัจจัยพร้อมกันที่รับรองเลยครับ ลูกๆ นะครับ หลานๆ ก็ลูกนะครับ บริเวณที่หน้า ที่ศพของคุณป้าเนี่ยจะได้กรวดน้ำกินน้ำไปพร้อมๆ กับคุณพ่อท่านประธานนะครับ ครับ การกรวดน้ำนั้นถือว่าเป็นในทางพุทธศาสนาที่แท้จริงของการกรวดน้ำ ไม่ใช่แค่ทำให้เป็นการครบพิธีเพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่แค่การกินน้ำ แต่มันคือการอุทิศเจตนาอันบริสุทธิ์ จากผู้ให้ไปยังผู้รับ ซึ่งเป็นการส่งบุญที่ต้องใช้พลังของใจ พลังของเจตนา จึงต้องมีน้ำจิตน้ำใจและน้ำแห่งความศรัทธา การประกอบพิธีอยู่เสมอนะครับ การกรวดน้ำก็ในระหว่างที่เราทำศพบำเพ็ญอยู่ ก็เป็นการกรวดน้ำ กรวดน้ำเพื่อเป็นการจำข้อเจาะจงให้กับผู้วายชนม์ ขณะที่น้ำก็จะเป็นชื่อ เป็นนามสกุลของ ถึงอายุของท่านไปด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ขอเชิญทุกท่านตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำ ด้วยเวลาที่สงฆ์ทักษิณานุปทาน ขอให้เป็นพลังบุญแก่ดวงจิตวิญญาณคุณพ่อจรูญ ดนตรี อายุ 75 ปีด้วยเทอญ Ukāsa uddissaṃ udakaṃ varaṃ uddissanādvāsanaṃ yācāmi. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Yathā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ครับ ลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านพลตรียุทธนา วงศ์เมฆ ประธานในพิธีได้กล่าวลาศาสนพิธี ที่ตรงมงคลช้าง กล่าวลาพระสงฆ์ ขอเรียนเชิญครับ ครับ ลำดับต่อไปเพื่อเป็นการถึงความรู้สึกและแสดงถึงความขอบคุณในนามของคณะเจ้าภาพ จึงขอมอบหมายให้นางสาวคณิษฐา สมบูรณ์เรียน เป็นบุตรสาวของผู้ว่า เป็นผู้แสดงความรู้สึกขอบคุณในค่ำคืนนี้ก่อนเลยครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ แล้วก็เรียนท่านประธาน เป็นเจ้าภาพสวดในคืนนี้ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมสวดพระอภิธรรมให้กับคุณพ่อจรูญ พนมตรีนะคะ ดิฉันนางสาวคณิษฐา พนมตรีนะคะ ในนามคณะเจ้าภาพ ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาสวด พระอภิธรรมของคุณพ่อในคืนนี้นะคะ อย่างไรแล้วก็ตาม หากมีความผิดพลาดประการใดก็ขออนุญาตขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และเราจะมีการสวดพระอภิธรรมนะคะ อีก 2 คืน ก็คือเป็นวันที่ 14 แล้วก็ 15 เมษายนนะคะ แล้วก็กำหนดฌาปนกิจนะคะ วันที่ 16 เมษายนนะคะ หากท่านใดสะดวกนะคะ สามารถมาร่วมสวดพระอภิธรรมได้ ณ 2 คืนที่เหลือนะคะ อย่างไรแล้วก็ตาม ดิฉันก็ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ หากท่านใดยังไม่ได้รับประทานอาหาร ก็ขอเชิญรับประทานอาหารก่อนกลับค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ เกียรติที่เคารพครับ สำหรับการในวันฌาปนกิจศพนะครับ ก็จะเริ่มพิธีในการสวดพระมาติกาบังสุกุลในเวลา 13 นาฬิกา เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญว่าท่านสะดวกในวันฌาปนกิจนะครับ ในวันที่ 16 ก็ขอเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะครับ ส่วนที่ทางคณะเจ้าภาพเรียนเชิญไว้อีก 2 คืนนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้ก็งดสวดนะครับ ในการสวดพระอภิธรรม เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ด้วย สถานที่จะต้องใช้หลายๆ อย่างนะครับ ก็แจ้งเพื่อทราบนะครับ ในวันพรุ่งนี้งดสวดพระอภิธรรมครับ สำหรับค่ำคืนนี้ในการสวดพระอภิธรรมก็ได้เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูมโนวัฒนบุคคลที่ได้ตามมานะเป็นประธานสงฆ์นะครับ ขอบคุณ ขอบพระคุณ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ที่เมตตาในการสวดพระอภิธรรม และขอบคุณไปยังท่านพลตรียุทธนา วงศ์เวชนะครับ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน และก็คณะเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมทุกท่าน ทำเสร็จพิธี พระคุณเจ้าเดินทางกลับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านตามอัธยา